La seule femme qui mérite d'être appelée trésor, c'est celle-là qui nous a prêté son ventre pour nous faire des beaux bébés. Car aussi vrai que le temps passe, on donne l'honneur aux femmes du dehors et on oublie celle de la maison. Écoute ça. Ma femme, elle est très belle, beauté africaine. Bienvenue à Obama Fashion. Merci beaucoup, madame. Venez, madame. Pour faire grandir mon dolo, c'est pourquoi moi je l'adore. Dolo, dolo. Excusez-moi, mais je viens vous parler de ma femme. Car j'ai vraiment marché, je n'ai pas vu une femme comme elle. Ma femme, elle me fait de jolis bébés. Ma femme, elle me prépare à manger. Ma femme m'aime, quels que soient les galères, quels que soient les durs moments, c'est le pourquoi moi je l'aime. Je ne pourrai jamais, jamais l'abandonner. Bébé, oh, toi et moi, c'est pour la vie. Ma femme, elle est très belle, beauté africaine. C'est elle que moi j'aime. Dans son cabangodo, elle me prépare le bilolo pour faire grandir mon dolo. C'est le pourquoi moi je l'aime. Ma femme, elle est très belle, beauté africaine. C'est elle que moi j'aime. Dans son cabangodo, elle me prépare le bilolo. Bonjour monsieur. Alors, j'aimerais que vous me rajeunissiez, vous me rendez plus belle, parce que j'ai un rendez-vous très important ce soir. Donc, je sais pas, débrouillez-vous, trouvez une solution où je sois impeccable. Pas voilà. Simple mais classe. D'accord, ça marche alors. Allô? Oui, salut mon cœur, ça va? Ah, je suis en train de me faire belle là-haut dans ma fashion. Oui, pour ce soir. J'espère au moins que tu seras là. J'espère que tu vas me sortir des excuses comme d'habitude. Donc, toujours ta femme. Hein. Non, j'espère vraiment te voir ce soir. Oui, mon amour. Non, mais je serai là et je compte vraiment sur toi. Il faut que tu sois là parce que j'ai pas pris mon billet d'avion jusqu'ici pour entendre des conneries genre non, je suis mariée, j'aime ma femme et tout ça. Au même endroit comme d'habitude? À l'hôtel? À mon hôtel? Il n'y a pas de souci, je t'attendrai. Et je t'ai réservé un petit cadeau. Bon, si tu viens pas, tu rates pas. Hein. À tout à l'heure, mon amour. Bisous. Hein. Moi j'aime dans son cabangodo, elle me prépare le bilolo pour faire grandir mon dolo. C'est le pourquoi moi je l'adore. Si tu aimes vraiment ta femme, dis-le lui sans cesse, car les femmes sont nos bébés aussi. Manioa. Comment tu vas?
t'appelle la petite Dike. Que je viens d'avoir un deuil, là, ma tante est morte à Bamendjou. Il faut que j'aille à Bamendjou là maintenant là. Quoi? J'ai déjà pleuré toutes les larmes de mon corps. Oh là là. La fois dernière, c'était ton oncle. Et cette fois-ci, encore ta tante. Ça fait pas 2 mois. Je n'ai même plus de force. Je suis désolé, chérie. Je suis vraiment désolé. Tu comprends? Tu es où? Je suis en mission. Tu es en mission? Tous les jours? Mais c'est une mission top secret. Toujours mission top secret, mission top secret. Donc, il n'y a pas de nom pour ta mission, là. Tu sais, la politique, c'est compliqué, hein. Je n'ai plus rien entendu de plus. Donc, Oh, alors comment? Je sais pas. Si je peux, je me libère et je te retrouve à Bamendjou. D'accord? Ok. Je m'avance à Bamendjou. Je te promets rien. Je crois que je vais seulement partir pour 2 jours. Ok, mon amour. Je t'aime. Moi aussi, je t'aime. Tu es au centre de ma vie. Ça. Je t'avais dit ça, tu ne te rappelles plus. Ah. Si, je t'ai dit ça la fois passée. Là, maintenant, j'ai menti à mon mari que je suis allée au village. Tu sais que c'est toi que j'aime. Depuis que tu as rencontré, tu m'as fait ressentir des sensations que même celui-là ne me faisait pas ressentir. Ah ouais? Tu es un gros tigre, Oli, tu roules juste avant que comme ça là. Hein? Vraiment, toi aussi, hein, tu sais bien t'y prendre au lit. Hein? Dans 2 semaines. Je vais rester avec lui dans 2 semaines. Moi, je veux que tu m'amènes là-bas. On me dit que là-bas, c'est beau. Il y a les grands, grands immeubles là-bas. On ira ensemble. Dès demain, je commence les démarches. C'est pas l'Afrique. Hein. Bon, on parle là-bas quand même. Ouais, je te suis. Hein. C'est toi qui as les règles. J'avais encore les anciens coups de langue là. J'avais encore ça. Tu sais bien t'y prendre. On sort prendre un peu un pot là-dedans. Faut que je profite comme tu es là. On s'en prend un pot. Y'a pas de soucis. Ok. Allez, habille-toi, tu habilles responsable comme tu connais là. Moi, je suis pas une vieille. Ah. Je m'habille comme une maestrie. Hé, hey, papa, t'as soupé. Si, ça Moi, je rentre moi sur Paris. Au revoir, quoi. J'espère que ça ira. Je ne l'appelle plus jamais. Tu as pris ma femme, j'ai pris ta femme, un bout partout. J'ai pris ton mari. Kamouga. Un bout partout. De tous les côtés, il y a égalité. Pourquoi tu me regardes? Tu fais quoi d'abord toi-même ici? Tu étais censé être dans ton bureau. Maintenant tu es ici à l'hôtel, tu me regardes comme ça. Ça cause de toi. Bon,
C'est un Bamendjou ici. Tu n'as pas droit à la parole comme moi. Tu as aussi triché. Et puis, je n'ai jamais bénéficié d'un... Est-ce que tu sais comment on d'une achète telle, d'un tel habillement. Est-ce que tu sais comment on achète? Comme quand c'est ta faute que mon mari était parti. C'est ta faute que mon mari était parti. Chaque mari driblait sa femme et chaque femme driblait son mari. Chacun faisait son petit business de son côté. Et puis un beau jour, dans le même hôtel, ils se sont trouvés face à face, mari cocu et femme trompée. Pour moi l'affaire n'est pas compliquée, oh, c'est pas la peine de se fâcher. Des deux côtés y a égalité, un but partout. Oh. Tu as pris ma femme, j'ai pris ta femme, un but partout. J'ai pris ton mari, tu as pris mon mari, un but partout. Mari cocu, femme trompée, un but partout. De tous les côtés, il y a égalité, un but partout. C'est pas la peine de divorcer, vaut mieux pardonner. Oh. C'est pas la peine de déménager, vaut mieux rester. Oh. Monsieur, madame, oh, un but partout.